ma le file mu le nei tai au fou. Mo le wha o wina o la tātou ngā luenga. Ma lo le langi mama, ma lo le soifua manuia. Ma lo le usfono le nei vai aso. O le toi aso le nei o tātou tau manga mo le nei vai aso. A le aso pu foi. Tulanga masani, e tātou te le maanawa i le tūla e sifurulua i le aori. O na e whaavanoa le pa i o le Palemene mo le malanga atu i salafai. Ma fio anga i tua mo malolonga le whai unga o le nei vai aso. Ai maise o sauninga o lona sa pati. Whātalo whātufoi i tau pati mai tu lou. O fionga i whaarurunga o matanga luenga. Ma whālapo tonga tuma oti o le tātou malo. O auto lava o lo whaamoe moe atu iai. E tai matali o le whainga malo ma le Palemene. Malo le usu le nei tai au. Whātu lima whawhailoa i atufoi niso le mamalu o le atunuu. Ua afi fio mai ma whao ngā pēa wanoe au wai mai ai. E mori mawina tau wanumanga le Palemene. Ma lor soifua mnuia. Sa moa i lau sila whaafonga tāpua i mai. Iau tūlanga whaalangia. I le ngata i sa monei. Ai so se tafa o le lalolangi. Whātalo whātu lau Palemene le nei tai au. Lo o tau soifua manuia. Ma le langi mamaa. O le toi aso le neo ngā luenga lau Palemene le nei vai aso. A ua utu le manuia o na o le mana o lau tatalo ma lau tāpua inga. O whamalo whaafitai. Le alo seu si o tātou watunu le nei aso. I anga le lei le li i o utou ulu fafo ma le ulu fale. Whamalumalu lo na nganga i so o se ala o le awia. Tāpua i maia ma le manuia. Lau tāpua inga tutuila ma manua. O oe lava o le uso tu ofe tu lau ngangana. Iau tūlanga whalupe lupe ina. E tausi vātele ma pale whea ngai. Ma le awhiwhio whaasuanga ma tama matua. A awhiwhio fo i whaatui mwhitalai ngai toto. Ma alor soifua manuia ma le langi e mama. Tāpua i maia ma le manuia. Manuia tele le usu ngā whono le Palemene le nei aso. Manuia le tāpua i mai a le tātou watunu. Tui nātua pepa. O mua, pepa le Palemene lua filus fuluono, lua filus fulufitu, numero fas fululima. Li poti fal tau sanga fa tonga le marosi fal tise. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fulfa, lua filus fululima. Alo alo lo fion. Ngā luenga le aso tau malo, fai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi al whātau ino tupe lua afe luas fulmaleono, lua afe luas fulmalefitu. Fe lafo inga wha wawi lunga o le fai taunga wha lua, aso fono lo na wha. E toropo tau urmanga le fono au fai tulafono le po ana po, o lo sau noa le suis fono mo fale atatas. Ia, tula mai lau fionga le sui mamalu e wha wau lau sau noanga. Tula ia tui lau fionga i le whangwhitalai ma le awa tele. Ma le whaalo alo le ni tawa e fau. O tātua o lia le lofo le atua. O talitono le luaina lau sau noanga. Lava matoe lau sau noanga. E whapa ia ia wapa ia ma malu le tātua o tunu whafonga mai. Wai le mawhai a sa upo na wha popo pe to ese. Ia pa ia ma malo tātou atunu ele angata i sa mo lei. Al wha whonga mai a tātou motu sai. An tau ia nau wha pe atu aftai tele e lau whionga le whongtalai mo le avanoa. Le foi e tāpua i la whionga le li Palemia. Ia mesa le sui Palemia le malo le kapeneta. Sui whongtalai. Ia ma ministala ngolango. Te nane foi le nei tu le fionga ile. Te itai le tu ngai. Ia fionga le sa fa pito. Sui te itai foi ma sui malo le Palemene Samoa. Ala u anga ilo e tau tuli nai minute ole ma tu malo. E o asa sao ile talo tupe lo talo no nei. Anga ia tu le ministao ele
ma fuanga whanua. E uina e fōu le tūlanga ua whaase e iaile. Le tūlanga pule ina ele ma ua whaingo ina foi o le ele ma fuanga whanua. Ia ai ina i tū peo na mo foi sa manoa sa tala noa i le whionga le minsta. O iai nai whawhita auli. Pea ngai ma le tūlanga o tātu ele. Ia o tūlanga o le tūlanga o iai. Ai iai i taimi e masani o na whai ei mea i o le compensator o whanua e awhia i tūlanga o ngāluenga le mālo. Pea o ngāluenga e le awala e latu e alua ngai muli whanua. O le mea matawina. O iai isi vaenga whale tonu la iai. E a vea i le compensation la. Ma me whai e tangata te lor vai te milo le menari. Whai e tangata fu whanua le mele ka tau o le sketch plan. Pe fōlinga se fua ino se whanua. O na uwane leo maua le tupe le compensation. Au wha free hole o tuai ma le whanua tau Samoa. O se mea pito sili lea na le sao. Ai na le wha pena atu toi sila e. Na nai a tau wha maumongo isi mea. Ai se riu foi wha pena ai su ato se sudi. Ai su ato tangata le no foi tono whanua. A wala tu tala ina tupo mea wha pena. E mawhai e whanua peo se free home. E tau na sila toa e lawa whionga minsta. O le siwa e ngā tā ua i mele. O mea ia o le whatinonga o lisi. Whanine e watu le lisi pe luas fulu eka. Ai alu tangata le na whai le lisi. Sap lisi whanua. Na umane lea, o te leo tama aingo tangata le na watu e lisi e whanua. Ai lai titi tangata e ona whanua. A al whara vela vela e tupu. A o ina wha muta wha fose le lisi. A wha ina lo me tangata ia e sap lisi longo o le whanua. Mena na ona wha pena atu. Ina ia si sila e wa e fo isi vaenga tangata o lai lisi whanua. A lai le pamu vai. E le matua sa i ria le matanga luenga. E tūlanga le. A lewa wa vere no fo lisi le. Mene e se pamu vai. Ai wha ngā atu i mai o tupe o pamu vai. Ai e se tangata ona whanua. E se tau na mata wina wha pena, lea la wha au au mena, o se whainga o pito sili rana le sao. O se mai lea tūlanga o le whainga pālota o le fiso whainga pālota. Tionga Fonotaga. Ia, malia whenua le sui o lo sau no, lo iai whau la vere te tai malo, tu atu la Tala whātui le ngang whālo alo i le, ala whai mai whai whānunga le lei, ni te au whau le tātou mota. Wai o Samoan poto le, whaingal wengal malo, taina ni whai le, ia maulungo Samoa tātou whātasi ma le, tāpoi mai Samoa, sāna whanofo ana nafi. Mai tau le anō whina ngalo, le ana momoli mai e le sui mamalu. Au tai au le nei lea ua o tonu ai se tasi o mta opu sili na tā ua. E taimire nei le tātou paia inga le nei, o whanua. A wai sa mai tau le nofo inga le na uma nei, na whai e whai ngā whiwhiri ngā le whai ngā malo. Toi whātu lai lava le matanga luenga, o whanua a le tunu. Whanua, mafua ngā whanua a Samoa. Ai se a watele tātou whawhita uli utulei mai. Ele ngata o whanua whalenganu. Whanua le malo, ma whanua tu maoti. E na mai tau, tolu matanga luenga le malo sa iai. MNRE, Samoan, Malstek. Whai leo le whai unga le whainga malo sa mato iai fo i nuatea. Toi whai matanga luenga fau leo wa whatu lai. Ma whatu langa iai le matanga luenga. E vai malava tātou whanua. O lo ta oto foi le atunga lunga tele o le atunu le me tonu ele wa sa noai Land Staking Act. O le vengo whanua whalenga nu e whao ngai le malo, ma vatu waia. Le tatia ne le RT08, le foi ve vesi e le teimiri nei. Ma le mafuanga tonu le na le titiro mao le malo. Ia malu a tātou whanua whalenga nu. Ina iaua ne iai se teimi e alu ai le tūlanga lewa tupu ia tunu umalava o le Pasifika whapena foi le lalolangi. O leo toi iai ni whanua tua iai Samoa. O mai la tō tele tupe, o mai la tō tele tamau ainga no mai lola ia ave whanua tau le atunu. E langona le nganga whawhitai le whaavae na whai o tātou mātua. Ma le tūla whono whaavae, e le mawhai
le mawhai ona whaatau ese se whanua tau whaaleanga nuu a Samoa. Ia ua ulangona le tūlanga o le te Samoa mai e langa o le tau whaatūlanga tūla whanu. A whai o whanua whaaleanga nuu wa ave le malo ono ni tati na ele malo. Whai e inga whapitoa ele o atu le malo so na whai. Pe o atu whai per tu inga whainga lea mana o le malo ave. Le ai, e ia inga matala noanga whapitoa e tau na whai. Mata tau na tau I whanua. Ma e iaila ni ia inga le iaila tualunga. A alu ai le to e whao ngā ina le malo. E tau na ialu malu pui na le vao le ona le whanua originally. Ma le malo. Po le ale tūlanga tu e whetuna iai. Langa le o wha le manino lava le tūla whono le teimine. Ua alu atu whanua wha le nganu malu watu ai lava. Ai la mai whātua tuanga o le ma io mailo ilo le teimine nei whawhetai Ivas huru pe valusu pasene o ele le tunu o ele whaale akanu. Mai pū lea Samoa I le whaavau. E le mawhaina toi tupu le mea leo le ave o whanua o le tunu malu watu ai lava. Le ngangana o tula I atu e tā ua lo fina ngalo I le whaatatianga tonu al tula whono nei. Ina ia malu whanua whaale anganu. Malu whanua ta o whanua le malo. Ia mai ele wha malunga ia ila tōlo ia I whanua tū maoti. O le whasi silanga lea ma le wha mamlamanga sui lo sao no ma le wha loalo. Maro whaftai lo whionga teitai maro masalo lewa maua le Sia wha mamlama. masalo lewa maua mai le sui lo sao no ia o lo tūlai mai teitai o le I tuangai o whea ngai ai le whau ila vea. Tāu tele mta pulea la ngai sui. Ia o le te ngai le sui lo sao no ia le leitu atu le avanoa po se pe fifa mamlama po le fifa sa. Tāu fo le wha mamanga le li Palemene. E ai taimi e se e le whangaluanga. E foi taimi e sasi e minsta. Walana o ta ua le melea. O le elemen tupu ilo foi taimi. Ua mai le minsta me le whaalulunga e atea. O te saini se pepa. Ave se ai le tors fulu eka. Ave ma se tasio o estete ona wa uma ona familia inga le latu tarsanga. Ile valus fulu. Ai to tors fulu ia eka e te toe. Ai maila o te saini ai. E la usili lea wa ole ele lea e vai moso. E lalo le tonga tongo. Ea whamtala mai lea u whai atu. O ele uma le malo. E lalo o le sami. E sawan ta whanga e tau lunga le. E sawa le sami e tau ta whanga. I lunga le mea ngapa mai ai le suar tui o le tai. I so o se vaenga o Samoa. E le na tau le malo. E whapewhea lao na whai mai o tau. O le ele lea, o le ele ave I le estete lea. E whai mai le tala. Wa uma o na whai iai le komisi sua soe. E ano to e whatonuila lea. To e oko I kilo po sao, rue le mwhai o sei nia, se mea o te iloa e whale tonu. E leo kasi me le whawai. O le ministale o tala no iai me le whaulunga. Al whaulunga fo el doctor. Al toi o lea. E o la masina, ai toi o mai, whai mai. Na mati tilo I le whaila. O le whaila o lai tu si ai le se laus furu. Eka ale estete lea. A lea lai ngapal ma ai luma. Ai makango kua. E se laus furu le mea na tausanga I ai. Ai na le valus fulu le mea na pasia. O lana winga, ana o sei nia le mea le ponsa. E alu ako al kors fulu e le malo. Taua tele la le toi tilo I ai. O le ele tu langa le la o fionga il fonftalai. E ma fai ona le lei le tu la fono tato te pasia. Ai ma fai ona se tangata. O se la le na, e whale kongo koe a mitatu e lele.
Lau whionga le whongtalai o te whamamanga na sosani mtau. Malo, whaftai sau noa lau whionga le teitai o reituanga. Ia tūlai mai ale sui mamalu whawau, sau noanga i leo toi mamafu, lau taimi onole, sau noanga whawau mai anu po. Whaftai lau whionga le whongtalai. Mole whaftai lau whionga le Palemene. Le anganga tonu ana, o le tele o ele o le ainga ni. Na ave le taimi le, ave whaonga le stitausi. Rono winga, a whai wa le whaonga ina le mafua anga na watu ai. Toi whaafoi mai. A leo o matawina. Langa le toi whaafoi mai, a ave le salasi. A whaira leo manino lau saunoanga, sila sila e le malo. A nala na watu. O le whaonga ina le mea watu ai. A whai wa le whaonga ina, toi whaafoi mai. Le foi la wala lango mai fina ngalone le sa Palemene ia la ala fotu ina wa le se malo so ia te nei male tu malo ia la fa mo ma tu na le wa sa no mai le fonga tale o te musul me le fa pe te le usta ai o le a o sa tala se fa fitai sa wa sia ia ngadwenga ia sa te talo to ilo tu malo fa fitai te le lava o le wala papa le mo monta tu ama neia o te atu iai wala o te o mele o tali pupuni o vai po le alta o le mele ina ia awane i oso i lunga le vai pea o le teime tafe mai e o la ala o ma neia to le titi ase me mai a ia mo ta whaftai tele se e mai lea i le isi awala lau papa le i tala mai e fe so o tai e tua ia ngai o le wala le alu i le vidi maa le sau le tinga sina monga malafua la fo ufa ngai o ma nei ai whaatau e anga i atoi fo i le tu anga i tu le universite i atoi ala si tama i alia le vale o le pale universite le sauai te roi le te le stupe adu ai pia ina ia o ngā luenga o whatinu ia ona iei lole o nai si ngā luenga sa talo tua ina ia o nai ina le pule whaasoa i teimi tal whea ngai toa ia o le awalau papa le o le kolis whawhai whea ui i moa ia e te le whawhita auli o lae a whioi nei pātele ma nai tamai ta i tapo sa e mese kolis whawhai whea ia pe a wha ngā ia tūlanga e whaasolo tu i ngā luenga e whinangalo e malo ia ma ngā taila i le i vai moso i le alu le i ngā tai talatua le walau papa i le taftafo le falsa metis e le o le leitele me lea o lea ngā i e to tele tangata e au mo wai ka tasi la mo tai le alu le i lunga le maunga o le lauleanga ia o le to tele i o tangata la ia e a wha ina e latu ta vale a mo se fisosoani o na no fa leo tua e fa fonga mai le tu malo ai leo ia te au se malo si angai fai ai na e ta o tu na wale le tu malo ni e mfai no fai atu e mo fare vai tafe tua fale vai tafe ngā luenga whawhai whi au i leo se ngā luenga su e tupe anu ngā luenga su e nganga mea nā aua te toe o mai fisiri langa o tele o whaia se polo keti ai o le hale tupe fisosani ane le kālesia talisi nā whamanuanga ai tu i nā tupe tātou e fisosani foi mo se polo fite tātou pono whawai o le tūlanga le whale lea ia na ana te talo te whapena ai ase mana ia pe ana whapea e ta ilua fe fonu whawai limas futas ia mailo le mo wani se lau mai lua fe ai toi a mai se mātou tu pese i tau whaasoa le mātou tu malo e to tele ia maale o le whale le i ale anu whale lai le pea a fo o le whale o le mau le tu i vai moso ale anu whale o le mau lai tu i le pea
La le winga lonta. La e la ngo mau yo pota masese le lo filto. Le ano fale la le mau. La ngai so ifua ma la tangata. La tu te ngona le le. Samoa e file mu. File mu Samoa. Fai o toile o fam talanga. E fa pe. E ne ia se winga o le tatu ia il Palemene. E a fai le file mu o le tunu. Ala o talo. A file mu le tunu o non tatu. O le matua matango fia. After tele la ungale. Ala foi a ala ki be posia wo Moses. Ta iluma. Ya, o fa uma tuela unga Moses. Ta iluma Emmanuel ai ta tua. Longo winga li tu po masima. Ai o le tulanga le la unga le li o le tu. Fa fite tele la. O ka la unga na matango fie. E o ona mama tu upu. A upo te ia lofa. Le anga o le matua lofa, o le matua o te mai. Le la, e mana tua peiro, lo toa whawhonga mai le li o le tu. Le anga o le toto, wai tu ma whina. Le toto e whai me whalongo i ele o songa puli. Le whaua la ngona e le Palemene, le wheau ta ua. Wheau ta ua. Wa taru mai le asolena, o te roe o mai wala o le tua e tangi o taringa. O te whaarua e tua te ro te mitanu na umala unga le li reitu. Pea o te whaarua e tu. E pea na se a wiwi o leini a. O no lea, e matui tui upu. Ai o te la ngona, lea e whai ursau na le launga le li reitu. E fua se tapu. O nai na, la wafionga il Palemene, ma la wafionga il taitai o le tuangai. A tatu mua le ngangar whamangaloa. Ta tilo na mea, ai turi luma statu wai. Ia, alo whamaile tua i lau awhionga i le whangawhitalai. Nei mea ane o nau. Ai te o sori e tu la whantua. Whawhitai i lau awhionga i whangawhitalai. O te iloa o le tiu te tonu a lea o le whengai ngā tu mompure. O a ai eni o mātu whale tonu. O te iloa te whapalpale mai. Whawhitai i lau awhionga i whangawhitalai. Mas foi o le sui whangawhitalai. Ia, mo le atu il whaftai lau whionga i le di Palemene. O manatua e watu. Ia, o le whanau nau ta inga. E lea o se whainga mālo al whas. O whainga mālo sa mo tātou uma. A watu so mātou sao, a tau whina ngalo ai whaftai. A le tau ane ai, na ia o tau le utar whaimea. A e whafo lolo so i fua. Mai se foi le whionga tamaitai minister. Ma le vasenga o minister o kabineta. Ma o so tu finangalo. Ma se foi ia minister o lango. Liu mai nei tu le fio mai le fionga tai le tu ngai ma su tai tai. Ia mai se le fionga le safa pito ma su ma no Palemene. Ia o ani fare tonu tio o sola. Ia ai longa tatu te fa masino ina tatu. O la fa masino mai le tu ia tatu. Ai lea ia se so tātou atoto. O a fo ini whale tonu, o le whaafonga mai le tunu i se upu a whale atas. Ia, alofa mwhamangaro mai. Ai manuia ia le usunga whonoa al tātou a tunu. E o le a mai e whaalia o lātou whinangalo malangolango i le tātou pāketi utu ina mai e wase manuia o le tātou a tunu. Ia manuia ia lau whionga i le lau sunga le whailau tusi ma le au whainga luenga whapepo e whafonga mai a whaurulunga mtanga luenga ma ala patonga ma alon tau tua ia alofa le tua i tō moi manu ia ni aso le whafonga mai le husunga whono le Palemene Samoa Ia, whamalo whawhitai lau whionga le suina sao no, ia. Tau le tula i mai la whionga le di Palemene tua tula mano te tai ma. Tula va to so sofa le saunonga le whionga le tupufia u whai wi. Ai anai tu tā ua o te manatu pēa na ona tu atu i o taftafa. Lau o whionga i le. Tapa au o le i tu malo whaleata. O le nau le malo i le whale o le mau. E leo se me fau. Ai sea,
o le tasi lea pine whaamau o le sailinga o le tatou tuto tasi. Ia lewa e sau no manino o le asore nei. E ese le fale, au le ano fale. Au te tatalo atu, whaumuina o lau mata whaioi nā le tatou i tu malo. Tu whatasi le tatou i tu malo, no mai lola ia whaama maru le fina ngalo rena mana o le tatou malo. Ina nei ngalo ia Samoa, o whena poto poto i le tunu, e sa ili le tuto tasi. O lau fio anga. Ai lafo atu o nai nā le uta le whai mea peo nai sao noa. Nā o le pea ma vai moso uma whale atatasi. Ia o monga na whalupe o nau mati. Ia wai fisiri pele tala whaasoro pito, o whea. E leisa si tala whaasoro pito e toi tusi, woma na tusi. Ai nao na mato whapenatu, le whaua e whala lanu mai le tau singa al file mo. Lau whionga e le tupu fia. Se o monga na whalupe o nau mati. Wai si sila mai le neitu, wala lango pae, lango lava sao Samoa. E wha woma na whai lau tala. E le to e whai ai lunga o penga ta whai, langi il fi naunga mo le manuia o Samoa. Malai lea. Ato mai le malai lea e tātou te wha lea i upo le tunu. E le whai ai lunga o le vate a tea ma le langi ma le tala, tai ma le usonga ma le lau mea tori e savili. O wai le ma wasi tātou tasi. Ia langa lete sa unua mai le neitu, ai e sila ne fo i lautu. Ia po laltu lango iai. Ai whaftai tu alalo. Ma tau te talia ma le nganga whaalo, alo me umo wai sao no iai. Langa e whainta ua e fo i mai me umo le lalo langi nei. Wai fo i ma le pule la e launga ina le upo le atua e mai al file e mule mota. Ai mo le atu le nganga whaftai tele e tusa ma le sao noanga. O tu e tu la ia tu lava e talia ma le nganga whaalo. Pa whapeo i e mo wai file e mua sa moa mo le lumanai. Ia ma le nganga whaftai. Malo sa noa la ufionga le teitai o malo, ia le fo whaafonga mai le sus fono fale atatasi, no fionga tupufia, ia le fo ua e ti mai mai, ia o la e ia mo le pā, la le teitai fo le e ka le sia na whaatino ina sa minga tātou tai luma o tātou o teitai o le atunu. Tau la mua i tātou na whaafile mūri tātou atunu wāru tātou wala uina lea. O mori le whaafitai sa unoanga mātango fia, la fionga tupufia, sus fono fale atatasi, whamanuia le tua. Ia o lo mo pese avanoa mo seisi sui fia sao noa. Ia o leo ma watu o tula mai le sui o vai maunga wha a o se tasi fo i o le sui o komiti. Ia o lo avanoa le te sao noa i tu soli talfa tau tupi. Whaatulo atu le palutau e pau el moto. Fio lo fionga le whongfitalai. Tai nane fo i sui mamalu le fono au whaitu la fono. Ia whaatulo atu fo i pa i o tia whau, malai whau tu ngā tangi a Samoa. Ia manatu e uia le whaivo whase enga e uia le ata mai o lu whanua se e o na whaivo whase enga. Ia na whase e ana lia. Ia pe fo i upu e whasino le mātou whale vai maunga. Whasuanga tālo i mato a paula nei vaia. Whasuanga tā foi lo fonga nā whanua nei papa le loa ma le papa uta. Whaatulou lapa. Pa i o Samoa, sa amwhai ngā i le toi a vea. E o yeis whamtalanga vai mong wha pele ai. E tu maua sa amwhai ngā i o le whawawau. Ia pa i o sio tu malo. Ia tapo i mea man manuia. Man manu teimi. Ia ona whai statu sao wale. Tala whatau tupe. O pia ni laulo a fono le mauta fono Samoa. Mawal matua le laungal vai mong wha. I le tusi lau tam whai ke visiano le vai aso le nei. Lo iaili manatu au tu e whapea. Whawai lau tautua i le alofa moni i le atua. Whawai lau tautua i le alofa moni i le atua. Ai whai mai lau tua le tala tupe ale, whionga le minstau tupe. A inga, au tasi le ngawhatau li maina ati nae o a inga. A tu whatasi la le, mau lau tau mawhai, ma le au tua le tala tupe ale, tato malo. Ian whapere a whawai lau tautua i lou a inga.
i le alofa moni i le atua. Build your service to your family on a foundation of true love for God. O le fasili, whapewhea ona whaavae lau tautua i le alofa moni i le atua. Whapewhea ona whaavae lau tautua i le alofa moni i le atua. Manino awhiong pa ia le atua. Pe foi no mori mau iai le apostolo nuese. A whai o te tautala i ngana tangata a toa maangelu a le aiso walofa. Ia. Pe ia uole. Apa mea tāliri. O sume pelo tangi. Awa ele ngata i ni tātou tautatala ai. Ia tātou wola ai. Tō soi fua o mātou wola ai. Le lofa moni i le atua. O le fasili foi le aona, fasili ai tātou taitai wa vema. Taitai o tātou malolo nei vai tau e mesel nei pa inga. O a mai tātou ainga. O a mai tātou itu malo, o a mai tātou atunu nei vai tau. Ia, o le suil nei e militino ma le itu malo i teimi uma. Sau siringia foi lo itu malo, o a mai tō ainga. Ia, lau sunga li fai pule. Tulanga tau soifua maloloina, le lei. Tulanga tau soifua faleanganga, le lei. Tulanga tau tamau ainga le tupe alu, ma tupe maua, faale le lei. Pa tulala wingo tau saunonga. Na foi le mato i tu malo e leini ele. Tua iai. La foi le tatalonga masfau le fionga le mistau ele ma. Ia lo fangiel tau sanga nei tu malo. Ele o fia ngalu lue ai e faafetai o leua. Sono manino le tatu fionga le palemia ma le paia le tatu whainga malo. Le lato e tu ma vai whanua ia ma ele le tatu malo. E mese lava ele fasino le mato whale vai monga. E momori la ngaka faafetai. Lo fionga le taitai le malo, lo fionga le palemia. Ia mese ua te leel swinga o le talwhātai o le tu malo vai mong wha. Ia mai lava le vai singano tau tu sase pa ia mulnu, pensula mulnu. Ma eu le mātongo fia o tāpenanga piona iai. Moli atu whawhtai tele. Whawhtai mo le mātou stage lau i luma le Sheraton. Ia mese foi ua whaima wala wa. Wane e tu risi mata. Ia mese foi le mātou Black Sand le luma o le mātou mawhale. Ia tue nei falsa mua i nafa mo le mole. Ia mese foi mtanga le wenga le malolo. Nafa mo le whamatango fia ina o le tala whātai e pia. Pe tasiela awala i nā o le mātou o le awala le alu i tua le mātou pitonu o le vaisingano. Whamole mole lau whionga le minstao ngal wenga, lau whionga whurtaitai le malo. Ia, oi nā lo yesi company ua loa tau sanga o tau tua le tātou malo mo le tātou atunu. Ia, si company leo le inalani. Loa tau sanga foi o tau tua walfonga tau mafa le Palemene, me se foi fonga tau mafa committee. Ia tua iai, si company ne ua, o nā lo iai wha si unga le awala lea. Ia nā foi lo sua ina o mātua pensione, wha mole lo whiunga lo whani le awala lea. Ia tua le inalani. Tina le tongia stay in Maramlan Company, o le inalani. Ia e whaftai. Nau na tuatu i tafutafu ala uwhionga le taitai il tātou malo ia le awala le su mātou pitonu i vaisingano. O le mātou pitonu i lalo vaiam parisi la uwhionga pefu anu la unga i le tātou tau uwhianga taluai. Ia o awala alo ia. Ia pangatia tātou taulanga i tibunga malolo vai. Pio ia e tua i eile whangasoloa i lo tātua tunu. Tua i awala alo ia i pālisi mnalo vaya. Ia alo ia i vaya ngai mo miel toi whaalele i awala vai. Whamon mole lau whionga se sila ni ai. A me se lava i mori awala.
wa una lo fia si o tātou atunu ia whai lava I a wala li e palisi mla wala alo. Nei mātou pitongu I funga lei ma le mangoto lau fionga, me se foi I le mātou pitonu I vai mea, ia lo fia lo le tele o timunga ia ona iai lea tulanga pangatia, me se lava le whangasoloa I whanau aonga. Ia whapena foi I le tātou pitonu nei mulnu. Songi mulnu ia whaftai o lo malu pele tui tai talingalu. Au le tui ngā uta lau fiong. Ia e lo fia na ia inga I so mātou I tu mālo pe asua tu il tai. Ia lo māni al talingalu le tua mauta o tātou mauta ia me se foi le mauta o tau filau. Ia māna ia pena whaau atu I tua te talingalu le pito I tua whamolimoli. Ia sa ia foi le manatol nei tu mālo. Te falta wala pa I o tātou mālo se awala alo I nai. Mai songi po ia nga iatu I vai usu. Ia wale po mala ele ne vai tau le tele o le poloka o wala pele hanga I mai sanganga ma le falata. Ia silsila iei le hanga I numanai. Mana ese awala alo I vai mea le vavae mai ita awale whangasolo I tae au ma le mana wa ngaluenga. Ina ta tia tu au ta fole la fionga ia la fionga le minsta wa tina business light fa ftai o le wel venga tu pele wa fa nganga mo concessional loans ia me se foi nei tu malo e tele la fa business light ia lo fa ave fa mo vai mo fa mo vai mo tolu la fionga fa mo mole tangal wenga ainga manga fsotai ia faftai tele lo fionga minsta le uta ta oto lang tonule tu langa foi bloketi nei tu malo ia me se foi pa ni tu malo na toel tu per tu fa na ole back to school ono le leio fa tu langa no mato wa nga le fa sa fu atu le tu ma ainga le tua to le sitala uma ainga wa iwi lava wa ilta oto li potiole faita wa fail tato tulu wa felotas ia ai sa ia la nga wa fatupla ia no ma mesi tu malo ia pole ala le na to nga lulu ai pel mato komiti o pe tu to le stala ai nga uma ia le na fa sa fu el fam yanga le ia talo ia le o sawi la lo la tanga wenga le back to school ba ia tele to fa wa le tau sang ia lalo foi le tanga wenga lo fionga le ainga ma so tai mana ia lo sele ni mo pepe fo ia mana ia pena ia lalo ia boa foi po tato isia so fa pitoa back to White Sunday, back to Father's Day, back to Mother's Day, ia tato back to back ia fa pea mana ia ma we fam yanga ia wai e manui ai nei o mato I tu malo. Longa fonga lai. Sea manoa. Ia, Maria Fenore sui o le vai bango falo sao no sei tu atu le avanoa I le pionga minsta tupe maua. Fai lo fionga mo le avanoa. E fa maru sui mamalu, matango fier sao noanga ma le launga. E paua sina mala le tasi fa mo le mole. Rango sui o le vai monga fa. Io mato fa le vai monga. E fea lo fani. E mato tenga lue fa tasi mera tau sanga tu le sui fa mo le mole. Na vei foi ma vai monga lua ma le tasi tatu tau sanga le vai va tasi. E tele foi mato ta mai pisinisi la iai. E mana mi foi so sane tatu tu pele ma le malo fa mo le mole ia si vai ngale titile fa na tu si malu. Ia mantua mai matou o fai na auto teu fa pe mele la tunu. Ele fe al fani vai monga mo mua ma le tasi ma le lua ma le tolu ma le fa. A tatou I tatou fe al fani tatou tenga lue fa tasi fa tai mo lo no. Ia malo, ia olo tula mai la fionga te tai malo, se tu atu lava le avanoa le fionga le lipanmia. Ina nei te iwo o le vai aso lea. O vo inisi lunga social media whape mai whaile back to Sunday. Ia mal back to Father's Day, mal back to Mother's Day. E tasi ale back to school. Ol fasa onga le na mo a onga o whanau. Ai tati e nisi pek se iau no fo inga fau na fa solo mai lea. Ane ma nei lau fau tuanga. Ia, malo whaftai lo fionga te tai o malo, ia,
Whaumari sa unoanga vai maunga wha? Te te reo whionga whaftai fwy mai whau la veolo. Se uso a minsta, moni au, vai maunga le ainga. Ia, whaftai fwy o mobile tātou mawhitanga whau mai moere na vai atu tātou tuto tasi. O matanga o fiel toe whatastasi o le whalitura masanga. O le mana ia leo le whau mai moe o leo o toe sila whai ei tula tōle. O le tātou whalitura masanga. Ia, tau sia ia, alwalu ai pia le tātou so tanga lea, so tanga whalanganu. Ia whaftai la whionga Palemene o leua, sau no manino e tusai foio. Ia, o mo nga whaiva vale a sio i tu malo, peon whai atu, ele tua iai, na o pisinisi la iti ma. Ia whaftai o leu sau noa la whionga le taitai, ia ta ati atu i tō whionga. O whionga le minstawa onga. Whaftai tele la o whionga. Ia me se foi le wha moe peo na yeile lango le tātou mtanga luenga. Ia mo le au tau ino whanau. A ia le talusanga nei tu malo ono taltonu o le finangalo foi leo lau whionga ma le mtanga luenga. Ua lai ona le tu i lalo le pia primary lalo le fon whaavai. Sila fia foi o le aonga le pia primary. Ia taipe ia o le kolisio Samoa ma le kolisi tele ia o avele ma le fifi. E lo lofi mai ei whanau a tātou atunu. E ngata o le vai maunga ma whaleata. Ia o lo iai fo ialom whanau mai i tu malo i tu o si o tātou atunu. Ono, le manatua nei matua. A fio mai ngaluenga ma fi au ma. Ia mai alato whanau e a onga i la pia primary. Ia anto e manava leo na to e pikire o la nei o lato whanau. O le ala foi leo wasi itia maurunga ile lola ne ia onga. Ova ma le afe se lau tamiti. Ia au le atu ngalunga lo iai. Ono le ua iel fina ngalo le to e iai a tongi o pili ma le stala. Al nau ta inga sa iai le mātou komiti o le aunga. Whatu mauina pele le lei ato toa le mātou whale aunga fau. Awa tele o ploketi e mao, ele o ieni maintenance plan. Au le ala foi leo whata auto el mātou komiti. Ina whatu mauina pele leo o le mātou a onga. Awa ele ia se matua e nau e awelan whanau se me leo tūlanga le lei. Me sil soifua maloloina le lei. Le ala foi lea nau ai. Whatu mauina pele tongi ina o mātou tangata tongi asolo iai. Ini whatu mauina pele ma mao le lotoa misi o le aung. Ia pita iane. Ia ele o mawhainto e ngā whatia le mātou komiti o na whawau tongi ino tangata nei. Te talo atua i lau whionga. A whai e ise wsoaswani e mau me lalo le tātou OGG. Ma whai o na kawai maintenance o le tātou o whalea aunga. Ia o na awailo se manatu le. Nei komiti ma le nei nuu le fuafuanga. Awal matou whale aunga lau whionga. Na fua mai lava luaf sului vai na waiele whata oto le matou poloketi. Na ala fwini talia e tātou paanga ia mai whafua no le tāpena o le feasibility study ma le tusinga o le tarsanga le proposal. Whatu langa le lei. Ia o le ana tali mai saina. Au le whamoemoenga na lau whionga. Ia whatu mauina pele lei o whale aunga ia tua ia il whanau. E mesi o le soifua maloloina le lei o whale aunga ia ngai iai. E na ta oto atu tafutafu alau whionga. Ono lo ilta sanga mo le whapi ino le permanent mita. Mita le tise leo le mātou whale aunga. Tu e paua leo le. O le vaenga lo te talo ma ilkon karati saina ono le a fia ila lo polo kalami sosoani ila le malo saina. Talo tu e lau whionga. Lo whane le talo sanga si o mātou a ongo le tuina atu. Ia wale whapino le mita lea pe fui on sosoani mele tātou malo. Ia i le whapino le mita i le amatanga o le ploketi le nei. Ia no o mele se manatu nei tu malo i le tātou tala le tupe. Whamuina le ngā whaftalai e le i se le. Ia, tu lewa noa le tautai malo o whionga pānia. Ngata sile nei ploketi tā ua ele mamau le tala ina tu au lo fito i tonu le tu malo sui malu.
O lo iai le whautana inga le tātou kapeneta ma le tanga luenga o lo whatara noa le teimiri nei. E winga le tātou OTG funding. E il whamoe moe le rumana i si tia. Ai fotonu ala mele te sau no mai ai ia inga o me mana o mia e lea onga ma lea onga. Ai meise ala lea onga lo tu malo. Langa ese le tu langa ese o le fausia o le tau whalea onga. Ona le whalea onga na ave ele soani tele le malo. Ma o lo tu tonu lo ngā tu tonu le taulanga. O lo o whanga uma iai a onga uma. O le tulanga manino la ma le mamalama. Mo le lumanai. E te lele tau wha Lautele ina o le tātou OTG program. Ka vaila mea ia te saunoa mai ai na ia whare leia, tūlanga uma wa onga teitasi. E se ai maisi a onga ia i to tonu i tū malo. O lewa ave ana i le pule ma maluari, in fai pule ma le tātou pulo keti miliona. E soa nifo lato. A wafo ina o alo ma whanau ale i tū malo la e o ia. O le tō wa onga, o sa moa atoa leo mai ia i. No inga la, e te tau na whai foli fua whata tau le malo. Ona o sa moa atoa leo mai i le tātou wa onga le yeile atunga lunga. Tasi lava le mena na manatu le malo le mene o komiti. O le whai te tengo tupe alu wha le te tau. Te lofo i le na awhia e le tātou i tu malo le tūlanga lea. Mai o manatu le malo i aua nei toa iai nisi whainga wha avai ese atu. Whainga wha avai leo whatati atu le malo. Whatatia tu le malo e watoto ngia pire to maiti. Ai atu komiti whaile stala maisi additional charges. E rei whatanga ina atu le malo. E lala leo manatu i se toe vasa ila ititia mo le neino fua inga. Whaaru pe le se furu valu miliona tesi ma le lima leo se furu valu. Mo le teimire nei a lesi tatu tausanga inu matu. E nao mamaile o manongi o mana onga o a onga nei to tonu le tau langa. E peo i lea e te le elfa afita au li langa leo mai iai tama whanau o le tu malo mai vai maunga tasi tau le wha whale ata tasi e tau le wha ia masa mo atom sa vai e ta ua lo finangalo ono le pui puinga o aseta ia maintenance le lei ma whale supervision monitoring ina ia le lei ai pēle tu langa o le wha ua wina o le atoanga atoa quality assurance mo le lei o le whalea o ngā awale umi na whao ngā mo tātou. I o le whamamla manga lea le fwoi whaafonga mai le whionga le minister o lo ilo le tātou OTG mo lumanai. O le whaaloalo. Malo sa ngoa lo whionga te tai malo lo whionga le li palmia. Ia, tu atu le wanoe whao au sa ngoa ngal sui e le o to umi whaso te. Tene lo whionga le te tai o le talmanino le nisi o atu ngalunga lo iai le mātou wa onga. Ia na e fwoi whamoe moe mātou te whasotai ma whanu whaavai o i tu malo i alo mo whanau o lo i tonu le aonga. Ina i se mātou tūna inga whoilia mo whanau i o lato i tu malo o lo i tonu. Ia whaftai o losa uno manino lo vaenga le tūlanga lea. Ia mātou tapua i atu malmuia. Ia tātou tala o tupe lau whionga le minsau tupe. Ia mori langa ngā whaftai me se whunu tanga luenga tupe lau whionga le whailau tusi. Ia malmtanga luenga. O ngā solonga le mātonga luenga komiti. Ia sa ia nau ta inga e maua ia. Ia tūlanga o lipoti e tua fo iaile sa mātou pilo ilonga. Mātou siringia mtanga o luenga tupe whaftai o leo tau nuu mai a whamtalanga tupe. Paplia kaunsi o le lua tolu lua wha. Au sau noa mtanga le whionga whailau tusi o tupe o lo ta oto atu nei le audit, Public Council le lua whalu lima. O e tā ua li poti e iloa ai le Palemene ma e mese komiti tupe. Tūlanga sa i el whatinonga au nanga mtanga luenga le malo. Ona iei leo se fua whatatau, tūlanga piona, whata oto mai lato tala tupe. Awa e mai tau wina pia. O iei mtanga luenga lo whatangisia pia manoa. Awa noa whainga luenga. Awa mato maua fo, yo i mtanga luenga lo iaia. Ia wanoa ia whapea mai, o lo ta ofi mo te minei. O on hold, with hold. Ia mai ia wanoa wa iai le whaka. Ia au te iloa le tau sa ili ia wea ngā tupe whatupe ia wanoa ia.
Ona fisili lo le mātou komiti. Po le ale, le mawhai ona ausia ma le ngaftauli mai no le ausia o tulawa KPI so mtanga luenga. Pe a fua e tala whātau tupi. Lewa tu ititia ni sio operational costs. Ia alo tu mau pia KPIs. Mai le iwa maasina o le tausanga whaltupe le la whamai aina nei. Fua whātatau tausanga whaltupe fōle la tātou savalia luono lo fitu. Ia alo tu mau pia le taula inga o ngalunga whātino. Tu whesiri la ia. Whapewhea ona whātu mauina pia le taula inga o ngalunga whātino po KPIs. Alo pa ui lalo vea ngā tupe mo le whātino o ngalunga. Ia me se foi la ia manoa whinga luenga. Peo no whatal no atu. Ele asa simtanga luenga whapea mai. E mātua manoa sa mātua whatal sa ngaina. Pita iane ia o lau ta otole. Se ilo ilonga le tātou komisi ma le tātou mtanga luenga tupi. E ia wanoa e tu whisili pia. Tātou principal advisors. Whawhautua au tū. Ele whising ian whinga whawaina ia wanoa nei. Aole fisili, o fea tonu eli tua oi, e muta ili fautuanga lea le, fautua au tu, pule sili, komiti whaatino. A whai o lea sa fisili ngie ni sosui, malua me se fuil sanga ngatasi. Whai mwhate te ingo le tise. O fea tonu ai, e yeile tua oi o fautuanga e mawhai, o na tauli maina le tātou malo. A whai o lea sa tu nātu le whautuanga le komiti whaatonu, whaasee i le whaururunga. Sa matu whasiningi e fuele, whaaputonga o tātou tuma oti le tātou mālo. Tali le MPI, mai ana watu le mātou whautuanga. Whaapepa le mātou whautuanga. Ta oto atu se le longa le kapineta. Alvesidi, o le atonu lan ta whai oi le principal advisor e whai. Wa la tau ia te lo la tau e fautua ina a tau a fionga i minsta. A so vai. Ngalu nga tonu a le fito i tonu ma le ofisile o pulenga pulsili. O le pulsili o lo iai le to mai ma le anga waa. Tu langa tau whainga whawai. Fautua ina i le tātou malo. Na ta oto. Lana o whainga whawai te loa le i lewa te le atu whainga whawai le na whawai e wanoa ia. Astu alalo nei tu malo malangang falol. Nisio mtanga luenga peona lai tonu le mato lipoti. Ai tala futu ua. Le funtal no ina le nisio sui mamadu ai tala futu ua. Ai sele mana yo lipoti su tu sile wo pela lo fono mota. Lua lima lua ono numero fasu fa. Mai le piliota lua fe lua tolu. O isa ma whamauina e tālafu nei. Recorded age outstanding debts exceeding 90 days over 1.7 million. Olfisiri. A whaisa tui nātu ia tusi whaapulenga, management letters and official audit. Ai se ana le tali mai ai. Ai se ana le tali mai pulenga ai tālafu nei. Leu whaatupula ia. Lewa whaatupula ia i tā lafu nei. Ai o lea sa maa ua whautuanga le suitusi. Ia whai tetes whantalanga o le tu li komite tu la whana tu maule, li poti e audit. Al whaafsili na whaafsili pele, nei tu malo. Ai se ana le tali e pulenga. Ia i tā lafu nei ina ufama i te mai. Ia, na mta oto atu whautuanga. Ia me se fo yo le loma le lau le wina le tātou palemene o li poti ne le sutus. Ia tā ua wale wina o le tātou talo tupe le numunga ia tu lumanai. Ia me se ei fo inisi o vaianga peo na iai le whautuanga le tātou sutusi. Ia ua whautuaina ma talia fo il komit tupe. Ia me se fo inisi o vaianga lo ianga iai le lātou whautuanga. Ia na o mele o whionga le minsta o le whono au mali. O te vai lua imna, vai rupeina ma le whaaloalo le saunoanga matanga o fia le sui o lo saunoa, ta ruai wa tātou o mai fori tātou marolonga masani. Ia o le a whaau le 5 minute le te toi le sui pe a tātou taliu ma le tātou marolonga masani.
o te whasisila atu la whatatia ese ngā luenga ma o te fono ao whai tū la fono o lana mālo longa o te tae au.